Pada siang hari Pak Supir, setelah mengerjakan ibadah, Pak Supir biasa melihat-melihat di sekitar situ. Tak tahu melihat ada bus yang terparkir di semak-semak. Kemudian Pak Supir menyampiri dan rasa penasarannya, lalu Pak Supir menyalakan alhamdulillah, masih nyala dan dicek satu persatu dari lampu-lampu, rem, dan lain-lain. Kemudian Pak Supir membawa keluar untuk tujuan pengecekan roda dan setir. Alhamdulillah masih berfungsi dengan baik. Terima kasih, salam Telolet Raja Aspal.